agus chuirgí fáilte is roimh an chead ó mí thorile Eileen ní Langtún. Tá sí ar a balla. As ballin bhóta a gonda cléigi dá Eileen tá sí rang de trí tá sí dosa le trí bliana. Ní bhain go sí dosa seanós ach ag phláceáil na héireann sa chaban im níana bhí sí dosa set fasta. So maithú Eileen.